ritmo hecho cumbia. Hoy no va. Saludos especiales para Eduardo de Jesús. Está para tomar Arqueta hasta San Pablo. Saludos para Juan Pablo Reyes, para Sergio González. Y se comienzan con la de la tóxica. Esto para el Grupo Assai. Hasta tu vida. Venga, porque dice: escribir no es difícil, solo es algo normal. Dando la imaginación a volar. Vengo en el saludo de mi barrio. Dame anunciar. Son los panchitos de la cuadrilla. Está para el bar, pingüino. Está para el canibal. Y toda la organización. Está para la vaca. Hoy con quién. Sonido Parthenon, el estilo de la cumbia sincera. Grupo. Porque dice: donde hubo fuego, cenizas quedan. Pero organización social, vecinos, en tu cabina se queda. Está para el carajo mes, ya presente soy. Hasta San Miguel, amiguete musical. Bienvenidos, buenas noches. Gracias. Esto para la gente de la Lomita, que hoy nos acompaña. Sí, señor. Vamos a bailar. Venga, dice: porque la Virgen nos cuida, San Judito nos protege. Hoy con todo el barrio de Lomita, siempre con el cabrón de Toluca. Ese soy yo. Sí, señor. Vamos a bailar. Hoy con mucho cariño para toda la banda sonidera. Porque la luna brilla en el cielo. Es en los números. Número 1 de la Conchita. Ya presentes. Activos Cerea. Esta noche. Ojos rojitos. El boy. Que hoy nos acompaña. Gracias. Saludos especiales para los boteros. Para Sergio. Esta noche con Sonido Parthenon. Gracias. No es una rosa hermosa. Saludos para la hermosa princesa. Esta noche para la bella Mine. Porque te amo. Escúchalo. Dice tu amor, amor, amor. Famosísimo Saulito. Que te amo y te quiero mucho. Hoy con el grito de los enamorados. Sonido Parthenon.